Borgori Doindahottú ziyán Háñrifara eskul asé, Háñrifara ekuwán nái. Yíanor máze ehón 20 22 farar manúic héçe aiyóre ehón zaga híinor máze tókiye. Ze din niki añára 9 Oktobororé kúcir din hoi falon gorí, ze din niki añára 25 Ogostoré ocántir añára jenosaidor din hoi mani, héndilla añára 5 macór 17 tarikóre yó añára Butidong Township zennán asé, yíanor jenosaid de héen gorí añáráttu mana foribó. Assalamu alaikum. Aijja 25 tarik, 6 mac, 2024. Aijja agilam boi onorár muúntun kissú Ruáingar hóbor loiyóre. Uttor Arkan Mundúr mazé zennín mamela ókkol soler, onorá añára beggúne zani de hotá. Iín añára Ruáingaré tará jenosaid gorí beggúnoré ekkánor mazé thalai félaiyé, zennán Rekua nái, Háñrifara asé, Borgóñçir híyan mazé, zennán fara asé, híyanor mazé oinno oinno 20 22 fara, 23 farar manúic beggín híyot aiyóre ói zagá de héndilla ekkán hóbor onorár muúntun tulí dóriyoum. Baade giyó de 5 macór 17 tarikkán zennán ei Butidongor mazé mamela óil, añárár femili ókkol, añárár maa boinaindóre jenosaid gorí gorí gór baárettú niyala dil Mog bagiye. Din híbar hotá ammáttu noiya gorí yad gorí diya forer, kiyólla buli hoilé mor bái yián arekkán noiya VDP lami aiccé. Din hé din zennín añára Ruáinga ókkolore jenosaid goijjíl Moge, e manúic híinor ekkán VDP ammáttu noiya gorí neeli aiccé. Tóile añárár maa boinaindóre tará jenosaid gorédde híin beggín añárár báiyainde héndilla VDP gorí gorí raikké de héndilla beci asé, kintu tará netor durbol hísabe tará dase VDP bar gorí no fare. Héndilla naki yiántun 2 sópta age ekkán neillíl. Ammáttu giyó de háilla arekkán neili aiccé de yián dahá zar. Yián onoráre aññí VDP daháiyum. Toi age cúru gorí añárár uggúa báiye kissú information diyé, kissú hotá hoiyé, fura koumoré zanaibólla endilla kissú hotá onoráre aññí fúnai. Añárár femili ókkol hoddúrottú lóti aiyóre Mongdur mazé zomme gái, ar tarár hálot hondilla óibo de, e báiye kúb cúndor gorí buzái diyé. Aññí onoráre báibar kilíppun fúnai. Acá gorír onorá fúniyóre kissú amól gorí faribá buli. Kúb ocántir hotá, ocánti óile honó ocánti añára kiyóre dahái no farir, añára Allattú magi faijjum de. Eén óile mor bái aññí onorá age e báibar kilíppun fúno. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aññí onoráre Mondu toónottú hóbor gán hoóidde ziyán. Mondu ziyán Háñrifara asé, Borgóñçir Háñrifara Somonili aró Mosón dhaktoror fuaindór muúntu Borgóñçi zibá asé, Mondur mazé Borgóñçi zibá hoó híyanot. Híyanor Borgóñçi Doindahottú ziyán Háñrifara eskul asé, Háñrifara ekuwán nái. Híyanor mazé ehón 20 22 farar manúic héçe aiyóre ehón zaga híinor mazé tókiye tóiye. Mondu toónot, Mondu toónor mazé ze zikká fare ekkán góror mazé ehón houwán ek femilir mazé sair gór, fañs gór héndilla no góle de Mondu toónor mazé zaga nái. Mondu toón hoçé zedúkkun Háñrifara, Ukilfara, héndilla zedúkkun Mondu toónor uore fara asé híin hás gorí Monnifara dara, kintu Gunafara dara. Kintu Naddinor mazé uddá ehón, Naddinor manúic uddá ehón, beggún Mondu toónor mazé uiththé gái. Te manúic, sair mailor manúic, toi Zularor manúic, fólana manúic, beggúne fara, beggúne goni sailé hon 22cán, 23cán fara ó. Hé 23cánor fara manúic Mondu toónor mazé ehón góille gái. Góli baade ehón Mondur ar maincóttu zaga nái de, maincé foroci gorí ammáttu ehón Háñrifara ziyán eskul asé, eskulor mazé ehón moóic gola diyé héçe. Eskulor mazé moóic gola diyé de, eskul héçe hodún dutala dutala, tinnán sairgán asé. Ar ettala ettala asé, sóon asé, eskul híyanor mazé 10-12 wan ehón eskul asé. Háñrifarar zibá eskulor Borgóri Dondahattú eskul asé híyanor mazé. Ehón tuáñra Monduttú ehón information lo, toi ehón loile tuáñra beggún de sabut faiba. Eçé information di no fare de héçe, dinor mazé bicí Mog héçe. Maincór musolmanor mukóttu ki niyole, musolmanor hálotottu ki niyole, one mobail di ki goré, ehón taráttu musolmanoré target. Zeçé haddá Mondu toónor mazé Mog asé dólla. Toi ehón sorasori maincé fotó mari no farer, VDP gorí no farer, ehón kessú de kiyólla sonduk asé de etolla. Mog bagi ókkol, Mog ókkol ehón Sondu beggún, buijjó né? Yían olla bóli maincé abas tulí no farer. Yían onotaráttu thani kúsi hotá iínoré ahol gorí zasé, beggúnottú buzí loi foribó. Zendilla niki international ókkolor zendilla karuwa asé, hé karuwa loi tuáñra aijja Mondur mazé sai táko, saibólla beggúne zedukkún media ókkol, reader ókkol asé, beggúne endilla sai táko. Mondur ki hálot, Mondur ki hálot óibo de, Mondur ekkuwar Rohingya de céc ói giyói, Mondu aikká dóra, Mondu zodi saf goijjé hén hoilé ekkuware saf ói giyói, e Rohingyattu honókkiya zaga nái. Te Allattú bicí magir, eçé fottí murubbi ókkole, fura fuainde Kurane, zikire, dua duruse, ehón murubbi ókkol hañdone fottí zikire zikire, murubbi ókkol beggún ehón hañdonot. Ó Allah, tui kúde hefazot gor buli hoi beggúne dua aras asé de. Te onotará zedukkún bidecor mazé asó, iíne beggúne dua aras goríba de. Ji, añár hotá eçé golti sóde onotará maf gorí de, añár hotáttu onotará akol buddí loi aró kessú tana kásá loi aró. Ar onotará añár loi zodi daily request gorí dóile, te incállah añí request goríbolla toiyar así. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó bái, arekkán assalamu alaikum, mor ekkán request hás gorí. Zedukkún añárar Rohingyar media asé, híine meherbani gorí Mogor thuain kinde decór baáre, Mogor boro ze asé ítare, hítare ekkán meherbani gorí drone loi aró maincóre no maitto, tuáñra ekkán request goró. Te mone hoilé guli mari mari aré óre dec lok, fara lok, drone loi hámela gorí dibar mazé bicí manúic luksan ór. Yá Monni farattú, Sidda farattú, Hailla, Rekuwat, Tayot, Rekuwat, Naiyot. Te endilla endilla tin zagar mazé drone félaiye. Te ó bái, meherbani gorí beggúne request gorí, zeddúr fare Allar waste, Allar hókum óile, incállah, híin ekká bon gorí fán só. Allar tani kissú hotá ahol gorí buzí loi, onotará zedukkún Mondur mazé thon asé, añárar Mondu wala bidecót asó, decót asó, beggúne zar zar loi tete taluk gorí só ehón. Manúic ki hálot de, ki hálot. Aijja no fara firi de ece. Manúic ín hailla loi te ki háibo de, ki goríbo de, ín e manúicor e sinta. Manúic ín zane táibo né, keén goríbo né. Yá 4 bazer thaimor mazé yá helicopter sair motto uiththé, sair motto, fañs motto uiththé, fañs motto uçí helicopter uttú saisé gúri gúri jet plane saiyóre zargói. Yá ki tará ki Mog bagire maribo de, ki government ore maribo de, ín kissú Allah. Ki eçé musolman thalar mazé maribo de. Hailla yó Mondur mazé duwar drone hámela goijjé, drone maijjé. Mondur tarai moto yíanor mazé fulic oddó tin sair zon mara giyé, ín e bagi tuillé de. Yá yó e bagi zedukkún manúic eçé tarattú duñra di beggún e bagiye, tuáñra zogói zogói hén hoiyaré beggúnoré manúic kissú táki gilgói, dhor bore, giya himmot gorí, amottú Mog bagi góli aró fara ín 22fán fara hoiddé ínottú fottí farattú manúic aró ín beggúne théli duñra di diya. Mondur Nolboinna, Hadibil, Ciyari fara, toi baade, Zula fara, Hétolla fara, Horitala, Nadilor Basuwaro fara, Mondu Háñr fara asé, Hoillaba asé. Toi Monduttú, tuntú baade Bocco fara, Aijja fara, Acikka fara, Meranda Bil, Acikka fara, héçe yó asé, uán hátta fara, beggún mili ehón 23 farar manúic foijjonto Mondur thonor mazé. Toi manúic ehón hoikká zaibo, hoikká goríbo. Manúic ín óre Allah baade, Allaye bason baade kiyé nái. Ó Allaye gabi baade ar bason nái, Allaye basaile bason. No government-e public-ore ekka somaler, ekka cúndor public loi hotá hoó, tuáñra engori táikko, añára tuáñralla así, tuáñrare sáti diyum, en goijjó. No Mog bagi hoódde tuáñrare ar no, tuáñra ikká dai, añára zikká zaga loi félaiyi. Híkka dai Mog bagi endilla assára no der. Tor government-ore assára no der. Toi manúic ín akol buddí thaçi giyé goi, ehón manúic zaibo hoikká, hoikká zat dibo, hoikká fam maribo. Ehón Bangladecor border-or hañsali aró Monni fara dara untú cúrat diya tara. Ehón 60 hínor hañsa hañsa fara hínor agagura ói giyé goi. Monni fara dóri untú háiya hál dóra. Zeddúr Mondur thonor thaimor mazé asé. Toi manúic ehón Bangladecor government-e zodi ehón guli fúra-fúri Mog bagi loi government-e zodi guli fúra-fúri en hoilé manúic ín zat dibilla beggún cáçer mazé aizé billa beggún toiyar. Maincór akole, maincór hotá ín asé, hotá ín dilla hoór. Maincór to zaibilla rasta nái de. Toi yíanolla tui onottá duniyai tará ehón aiyá solar light, Onorá zedúkkun naingká decór mazé asó, aijja Mondur mazé bicí takid goríbolla sólak daliya de zendilla international ókkolor. Ji, ji, mor báiyain, onoráre kilip bicí fúnai félaiyi, gura 5-6 minit lóti fúnai félaiyi. Yiánolla onorá guccá bezar no óiyo. Bicí important hísafe, important hotá dó lagi hísafe onorár muúntu aññí tulí dóijji. Yíala aññí kissú hotá hoói, agottún oinno oinno fara ókkolóttun manúic ókkol Mondur ikká zargói dé, eindilla kissú vidiyo aññí dhákottu solai di. Iín onorá só, iín añár Ruáingga koum. Tuáñr bóin añár bóin, tuáñr bái añár bái, añár femili tuáñr femili. Iín nizor górbari sári Mogór dhoore, Mogór dóngkir dhoore neeli oinno mikká asóre lobolla zargói, souké háne zikká deké íkka. Noó honó aijja asóre loiyúm bói, fólana zagat zaiyéri, farar zaiyéri, endilla noó. Ziyót rait híyot hái, ziyót mari féle híyot mori zaiyúm bói. Hénkoi kessúye gaththí matát loiyé, kessúye zaá fañta asé, ar noóile fuain kulot loiyé, ar kessúye bamma handot loiyé, endilla gorí honó dhoilla nizor jan basabólla, jan sefthilla hoiyéri zargói diya. Mondu townor mazé, Háñrifarar mazé, zená rekuwa nái asé, ar ze honó Mondu town guñçar mazé, ek femilir mazé héndilla 10 gór, 15 góror don asé. Táikke, aijja 2 din óiye táker, 5 din baade tará ki háibo? Yá ekkán hotá. Ó mor murubbi ókkol, mor báiyain ókkol, ze báiyaye information diyé onoráre de añáráre, iín onoráttu bicí thani hotá buzí lowa foribó. E bái híbaye hoiyé dé, onoráre kissú báñgi hoói no farir, onorá thani buzí loiyó. Hotá ekkán hoó de yían onorá oñl goijjón, fottí kilipor mazé hotá hían ekkán aiyé. Kiyólla héen hoóde faro né? Aññí onoráre buzái diyéla. Zeénnin oinno oinno farattún Mondu townor mazé zaiyéri añárár femili ókkol, añárár maa bóinain óiye goi, héçe bútore yó tabbi asé ódode. Telifún loilé Mog bagire za lagai de, telifún loi féle. Honó mikká hotá hoóde no de hone? Añár Ruáingga koume, tuáñr báiye ódde añár báiye. Ó mor bazi ókkol, ocánti lage né? Fitta fáthi zagói foré. Ocántiye hoillar bútore oin zola foribó. Kiyá? Aijja añáráre kuittai aní Mondu townor gúno kuittai ódot gorí félai de don. Héçe bútore tábbe gorédde. Zeénnin Moge zimmadar banai diyé, héçe zettór mazé manúic bicí ói zagói Mondu townor mazé, hítara de asé, zimmadar ókkol banai diyé. Dui sair fañs gór, 10 góror mili mili ekzon zimmadar banai diyé de Ruáinggar bútottún. Mani manúicoré saibólla, manúicoré sefthi rakíbolla. Hítara ki hoiyé? Honó mikká telifún goitté no dibi. Ó tar Mogor hotá maner de, honó mikká telifún goitté no der. Honó mikká hóbor niyalaté no der. Mari félok hítararé. Hone gorédde? Añáre de tuáñr báiye. Bicí córmor hotá duniyair mazé. Zeén niki añárár murubbi ókkole hoitó, gurur dóil. Guru zendilla, kurbainna guru zogorate zaibar agottún ker há. Añár Ruáingga koum héndilla. Óde óde yá direct tará átiyaror tole, doñr tole, toóu óde óde ker hár. Moribó de yían dilot ná diya. Ek din táko, 5 minit táko, lori sori táko na. Yá bóli tuáñra gom ói zagói né bazi ókkol. E hañre hoiddé? Iín ki ere Bangladec, Mondur town héçe ze tará tabbe goré tará ki fúnibo niki? Bilkúl no fúnibo. Hítara bidiyó mobail no sár. Mobail sár de muçe ki goillé e koum dóngco gorí faijjum. Ó bazi ókkol guzorani e mani e. Ére añáráre bicí báiyainde híntu bútottún ódode fara ókkolottún information di aiyér. Hítarar abasore safety raká foredde, abas fúnai no faredde, ítalla no fúnedde. Mani ére tabbe ehón bicí. Agottú aró tabbe bicí óiye, tabbe ókkolor moza. Yala thal híinor mazé. Ére zeéne kemp thal, ibá dhoilla thal, yá hítara aró bec thal. Yá buzá edde Mondu townor mazé zeéne 8, 10, 12 házar manúic ókkol zomaiyé, iín beggún wacca mori zaibói diya. Ze góror mazé zaá accíl, taá 2 din, 3 din hái fúrai félaibo. Baade wacca mori zaibói. Ó mor báiyain, mor murubbi ókkol, ó bazi ókkol, bicí ocánti lage. Hás gorí ehón Ze zagar mazé Mongdur mazé zenin ocánti soler. Aijja dinor mazé yó dui bar tin bar lóti helicopter drone ókkol ore uiththé buli hoór, hotúnot mare, fatta nái. Tará ki iín ki Moge tuille yíano hoi no fare, iín ki military tuille yíano hoi no fare. Moge tuille Rohingyare maribo, military tuille Rohingyare maribo, héndilla ari. Acá gorí de onora buzí faijjó. Ehón ekkán onorare 29 sekendor video dehái. E video yián óilde, añí video salai di. E video yián óilde, zennán giyé de macor, 5 macor 17 tarikká, añárar Uttor Arkan Butidongor mazé zennán añárar Rohingyare Mog loi military loi dinúwa share gorí genocide goijjíl, kiyamot, añár Rohingya zati ibá kiyamot aiyé foijjonto din ibá añára yad gori rakíyum, zeén niki 9 October ore 25 August ore mone rakí. Añáttu hotá iín hoibar somot añáre añí bordac gorí no fari, mor báiyain. Ze din niki añára 9 October ore kúcir din hoi falon gorí, ze din niki añára 25 August ore ocántir añára genocide or din hoi mani, héndilla añára 5 macor 17 tarik ore yó añára Butidong Township zennán asé, yiánor genocide day héen gorí añárattú mana foribó. Beci genocide goijjé, beci zulum goijjé, házar házar manúic niyóra eri guli mari mari félaiye, beci beci manúic cóhid gorí félaiye, beci beci gór háli gorí félaiye, añárar maa boinaindóre beci rape goijjé. Añárattún din ibáre endilla gorí mone raká foribó, zendilla naki añára 25 August ore mone rakí. Ó mor bazi ókkol, mor báin ókkol, zetará Butidong town or mazé zormo óiyo, Butidong town or mazé tákita, onoráre añí e hotágan yad bar bar gorí dir. Ar Rohingya koum ibá kiyamot aiyé foijjonto tákile, kiyamot aiyé foijjonto añára genocide day héen gorí añárattún 5 macor 17 tarik ibáre yad gorí raká foribó. Zendilla naki fura Arkanor mazé Rohingya ókkole 25 August ore genocide day hoi manir añára. Añárar koumore beci genocide goijjé. E video yián saiyóre onora buzí faijjó. Yar age ekkán neillé híyan onora deháilam, yar ekkán neillé. Toi aró bout dhoilla dhoilla video ókkol tákibo, añárar báinde goijjé de, hín zahéri aní no fare. Acá gorí zetodin ba, zetodin man neillé, zetodin mazé onorar montu aní tuli dórium buli. Añár video gán eddúr ma fura dilam, mor báiyain. Onora video fura foijjonto saiyó de Allah buli beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.